Athe netum rong nephu sa nangkelang pita nephan ke pass puko. La chot ta kelang, ne Monjir rong alang dam ta nephan ke penang ke pass puko, lasi kepass ta kepass lo. College kedun aphan bike ta kelonglo, aram lo kumare nangtum chalo dei. Kosonlo bhai, tumi exam ke mesenji bo nangai? Lapulo keparta anta maju maja. Chobai buko ekta question tokte bo. Ui, kone ke tokte det ta pass lo kone ke. Ha, koson jalo ma ko lake tokte pine ke pass ke. Nam thurbong kala di, di, di. Chonam set si lo ko. Ako ne ke namne det ta pass ati bhai. Kalang ke ma ko penang ke lockdown do sop ke ma. Chune atum ningkan lockdown dokoksi pass lap chotsi. Angko penang thu lok itum ke fail lo. Nangtum ma puchot ko ne ke fail si ko. Athe netum rong nephu sa nangkelang pita nephan ke pass puko. La chot ta kelang, ne Monjir rong alang dam ta nephan ke penang ke pass puko, lasi ne ke charlile det tokte det ta pass lo puko marli bhai. Tangho ko nangjirpo ke pu ke charlile det ta pass pu tangho, hi hi koi nang tu ne ke. Arnam atum le pass pu sami nang tokte pin charlile pin bate ko pusi ke pass mati ko nang ta. Arnam alam pate pekri pate peri kumare nangtum dei, nangtum dei. Arnam ke aphan ahok peri lang ding, lasi nangtum. Arnam jongsi pass pulote pass vek pulo ke. Lasi nangtum chalo kumarli, ne ke pass lo ne college dun long jan po, nangtum chalo dun long ma dun longle ma ho, la chepapass noi. Ne ke pass ke pass lo. College kedun aphan bike ta kelonglo, aram lo kumare nangtum chalo dei. Lasi chepass noi dun rapet na. Pisi ang chalo, rumah rodam da, da, da. Oh, da, da, da. A, B, C, D. Oi, Pinku, pini chepaklang nangko dei. 3, 4, 5. Oh, oh, pini chepaklang nangko dei, chepaklang nangko. Apple, B A double L, ball. M A N G O, mango. Oi, ko, chunghang, chunghang. Sar kata piri ni dei pini ke, chungso ma, chungso ma. Charli longde ma kumare nangtum ke chunghu chong ko prak. Wonder what you are. Ei, kena ta kuma so si chunghu hi bang do ma. Bang Narendra Modi ne ko matric ketok ne ke chunghu ko. Lalo tuma ko puang. Good morning, sir. Oh, lata do. Oh, lata van do, van do. Oh, lata dolo. Oh, laso number abang ke, inung apoke alongsi do. Oh, laso answer abang ke, ne keng-o moja alongsi chethap chok. Laso number abang ke ne jirpo along chohang lok mati lo mo. Oi, Phuang, Phuang. Mo nang potong dolo te nephan ta nangpitha kote. Eh, sila. Nang chonghu hi betente. Oi, oi, Phuang, nephan ta pachon hati ko, ne cholong thek tere yo. Oi, tong tong, oi, piti kang cholo. Oi, Phuang, nang pachon hati ko, chok telang, ko lason jirpo ke. Tok tang tang ko Pinku. Nang ko ta pachon lai bamu. Oh, ko long chilo, ko ne ta. Ko amo lo ko Pinku ko long kai. La 5 number abang he ko. Oh, ko ne tok lang ko dei, nang pachon hati. Pachon hati ko, nang pachon hati ta. Oh, ho, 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 tang alon ke, ho, ho, ho. Ne aphan ke nang pachon chikuli. Oh, ne hala ne, ya, nang pachon tha. Hai ho. Kolo, kolo, kolo. Kolo, so number mati kolo ho. Kolo 5 number he ko. I ko nang ta lake milai li ho. Milai lo ti ko hala e chini tangjo tangte le. Tok ma tok o ne ta lasi ketok lo. Mo sar atum si kechinilo lake. Oh, lason kan ma, cholo na. Kejang ketok kontong sang ma, mate nang me kejang kontong sang nang ha. Nang me kejang rong le ko pusi kejang pass po. Ne ke exam tok tete pass si sar. Athe nephu sang alang ke pass puke. La chok elang Mondir rong ne sang chelang nang ta pass vegi penang ke puke ante. Lasi ne ke pini exam aton ta hem se arkli ok chuba me kasi vang ne ke pass vek lo sar. Tu pusi ketok te pini ke pass er pro sunang ta. Lason ke Arnam ason puta pass lo so. Nope. Oi, ajat na he sar. Mo result si nangthan po. Nang ke result klangkleng ko si fail detlo so. Nang Arnam aphan chordom nang bijang vangkuk vangkuk seta lason ke pass pelo so. Hala question answer etok le tok van pare so tipu. Eko Phuang, nang kochon ta pu eko. Tang telang ko nang ta, tang telang. Anparta ke so tipu. Eko Phuang, to tiko, nang jirpo aphan nangpinlok te. Tok tang telang ko ho. Oi, kolo paper, paper, paper. O sir, free time nangpitha he. Avelo, avelo, avelo. Chokdet lang ko Phuang nang ta. Mo pen nangpachon tha puke nang suti cholo bong ke ya. Kedamlo neke. Osomar atum ta kanghulo ta paklo kangcho. Kechonghu lok pane ko pusi kepass po ma. Kardom dei ho video kelang arat atum. Nelitum avideo langmesen pote like pitha, lapen kechok kechokche mate langno dak pulote hala comment box along nangthan-ik tha. Lapen jula ne channel along subscribe kelang pote subscribe-ik tha, lapen notification bell-ik tha.